kingdoms, Pambali pa maufumu onse, besides their leaderships, pambali pa maulamuliro, besides there are people who oppress other people. Pambali pa anthu amene akupondereza. What you are supposed to take it in your mind Koma chimene chikuyenera kukhazikika mwa is inu that, ndikuti but there is God koma in heaven. kuli Mulungu kumwamba. There is God in heaven Kuli Mulungu kumwamba who sees our problems. amene amaona mavuto There athu. is God in heaven Kuli Mulungu who kumwamba cannot let us suffer. amene sangalole kuti There is tivutike. a God in heaven Kuli Mulungu who kumwamba cannot let us up to an extent of saying that, "No, we are done." kufika pa mlingo onena kuti ine ndatheratu, ndatha. There is a God in heaven. Kuli Mulungu kumwamba, okondedwa. Look at the problems that we are getting today. Tiye tione mavuto amene tikumana nawo lero. We can see there are so many problems today. Mavuto ndi ambiri. Whenever people are suffering, Nthawi zonse anthu akamavutika, and we hear that people are in hospitals, tikamamva kuti wena agonekedwa mzipatala, we feel like, "Man, no, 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 it's just an ordinary thing." Ndiye timangoona kuti ah, zimene zikuyenera kukhalira. Until a point when we go to the hospital, Kufikira inuyo mutatenga phazi lanu kupita see the kuchipatala, kind of diseases that ndiye people are suffering. mukaone mmene anthu akuvutikira We can kuchipatala. see people are lacking hope. Tingathe kuona kuchipatala We can see people are thinking that there is no God in anthu heaven. afika potukwana Mulungu kuti But kulibe. the Bible says, Koma Mulungu akuti but there is God in kuli heaven Mulungu mkumwamba who cannot let us suffer. amene sangalole kuti tivutike. He will intervene when Azalowererapo pamene ife times come. Pamene nthawi ikafika. Look at the story of Jesus Christ when he was going to Jairus. Takumbukirani nkhani ya Yesu pamene amapita kwa Yairo. There was a lady who suffered a lot. Panali mzimayi amene anavutika zaka 12. There was just a need for him, for her to come close to Jesus Christ. Chofunikira kwa iye amangofuna kufika kufupi ndi Yesu. But most of us, Koma ambiri mwa ife, we can be in the group of despising God, tingathe kukhala m'magulu onena kuti ah, of saying Mulungu God kulibe. Cannot help. Mulungu sangatithandize ife. Because we haven't taken a step going to Jesus Chifukwa Christ. tangokhala sitinanyamule step olo imodzi yopita kwa Yesu. I would like to urge you today. Ndikufuna kukulimbikitsani. In whatever problems we're having today, Mavuto anji amene mukumana nawo, there is a God in kuli heaven. Mulungu kumwamba. There is a God in Kuli heaven who cannot Mulungu leave us kumwamba. alone. Let me give you an example. Ndikupaseni chitsanzo. There was a gentleman who was a barber. Akuti panali munthu amene anali ometa baba ometa iye. When he was doing this job, Mmene anali kugwira ntchito yake, there was a gentleman that was shaved there. Ndiye panali munthu wobwera kudzametedwa. Now, he was saying, "No, God, ah, God helps. God is good." Ndiye anati, Mulungu, Mulungu ndi wabwino ndithu." Now, this gentleman, the barber, said, "Hey, there's no God in heaven. Ometa anati, "Akulu, kulibe Mulungu kumwamba. If there's God in heaven, how come God is letting people suffer? Ngati mukuli Mulungu kumwamba, chifukwa chani amavomereza There are a lot of people who are suffering. Kuli ambiri ovutika. Most of the people are dying of hunger. Anthu akufa ndi njala. Where is that God who can help?" Ali kuti Mulungu amene kundiuza lero?" Even today, when I see people, Ingakhale lero they can ndikamaonana, say, "No, I'm suffering, I don't have a job. ndiye ndilibe ntchito There's iyi. no God." Kulibe Mulungu." Now, this gentleman insisted, saying, "There is God in heaven." Ndiye akuti ometedwayu anati kuli Mulungu kumwamba. Then, upon arguing, Ndiye mukukambirana, mukutsutsana kwawo, he said, "I will stand to my words that there's God in heaven." Patalike pafupike, muvomereze musavomereze, koma ndiyima kuti kuli Mulungu kumwamba. So let's cut the story short. Ndiye tingoyidula nkhaniyo. I know also there's no a barber in this world. Ndiye akuti palibe wometa mdziko lapansi. Then he said, "Ah, but you're sitting next to a barber. Ndiye akuti, "Ah, inu mukuyankhula bwanji? How come there's no barber?" Sina amene ndikuyendesa machine No, no, pamutu. no, there's no barber. Palibe. Check outside, check outside. Onani kunjaku. Is that not a madman? Kodi simunamuone wamisalayo? Look at his hairs. Taonani tsitsi. Is he not looking for an attention for somebody? Kodi sakufuna barber kuti ammete? If you are a barber, why don't you go? Ngati uli wometa, bwanji sunapite kuti ukammete? Now the gentleman said, Ndiye akuti, "If he could come to me, I would shave him even for free." "Adakabwera kwa ine ndidakammeta ikakhale But ulere, koma chifukwa sanabwere, he despised my powers, my authorities, he did not come to me." Chifukwa choti wamisalayo sanabwere kwa ine, povuta kuti tiyendese pamutu pawo." Now he said, Ndiye anati, "The same to God. If you They are don't good. go to God, how do you think God must come and search for you?" Ndiye ngati chimodzimodzi, ngati iweyo sunapite kwa Mulungu, kodi Mulungu ufuna abwere bwanji kwa iwe? So it might happen today we are suffering. Zingathe kutheka tikuvutika lero. We need to do like that lady Tikuyenera kuchita who ngati mzimayi pushed and go and amene anapita mu mpiringupiringu and touch the garment of Jesus. nakhudza mphonje ya chovala cha Yesu. When I'm talking about diseases, Mmene tikukamba za I'm even matenda, talking about corona, sitikufuna kunena, ndikunenanso za corona which has forced a lot of multitude to lose their zimene jobs. zatipangisa kuti ambiri ntchito zawo zili. I understand a lot of people have lost their jobs. Tikumvetsetsa ambiri ntchito alibe. But what I can tell you today, Koma chimene ndifuna kufotokozera there is lero, a God in kuli heaven Mulungu kumwamba who did not create you to suffer. amene sanakupangeni kuti God created us to live a life Mulungu anatipanga kuti tikhale moyo wa that we can worship Him. kuti And timulemekeze. He understands we cannot worship Him when we are suffering. Ndipo akumvetsetsa kuti sitingamulemekeze What is iye needed? pamene tikuvutika. What is needed Chimene tikuvutika is for us to come to Him. tibwere kwa iye. There is God in heaven. Kuli Mulungu kumwamba. I also understand Ndikuthanso kumvetsetsa the ine situation that maybe you can get in me wrong. Njira ina kapena zinthu zina zimene tikudisamo zimene mwina simungamvetsetse bwino. Some of us, we are forced to be vaccinated. Ena mwa ine, ena mwa ife takakamizidwa kuti tikalandire katemera. Since you understood that I'm a steward of my body, I cannot take anything that is foreign. Ndiye akuti mwamvetsetsa kuti thupi langa ndi kachisi amene sindingatenge chinthu chowonjezera. Then you denied. Ndiye wapezeka kuti wakana. When you denied, Ukakana, as we are speaking today, mmene tikufotokoza lero, you are jobless. Ntchito mulibe. But though you are jobless in that circumstance, Ngakhale ntchito tilibe mnyengo imeneyi, there is God in heaven who will kuli not let you Mulungu down. kumwamba amene sakusiya. There is God who will open another door for you. Kuli Mulungu amene atsegule khomo lina. There is God who cannot let you suffer. Kuli Mulungu amene salola kuti muvutike. Let me finish like this. Timalize. Isaiah chapter 51, verse Yesaya 51 verse 3 ndi 11. Isaiah chapter 51, verses 3. Yesaya 51 verse 3 and 11. Verse 3. For the Lord shall comfort Zion. He will comfort all her waste places, and he will make her wilderness like Eden, and her deserts like the garden of the Lord. Joy and gladness shall be found therein, thanksgiving and the voice of melody. Verse 11. Therefore the redeemed of the Lord shall return, and come with singing unto Zion, and everlasting joy shall be upon their head. They shall obtain gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away. Thank you very much. There's a comfort that is coming there. Pali chitonthozo chimene chikubwera. That Jesus Christ is saying Chimene Yesu akuti that besides all the problems that we are having, pambali pa mavuto amene tikumana nawo, but God shall comfort Zion. Koma Mulungu adzatonthoza Ziyoni. He shall comfort Zion when his son Jesus Christ comes again. Adzatonthoza Ziyoni pamene Yesu Khristu adzabwera. When he comes that time, Akabwera nthawi imene, all the waste places malo onse abwinja shall get transformed akuti adzasinthidwa into places like Eden. Ndazakhala malo ngati Edeni. All the deserts Akuti malo achipululu shall be transformed like gardens. Azakhala malo minda yabwino. Everything that we have seen now today Chimene chilichonse chimene tachiona lero that has changed, kuti chasintha, even the climatic change ingakhale nyengo that zasintha, is coming after corona, chimene chikubwera that pomalizira will kwa force corona, the situation, chimene chizapangisa kuti nkhani ichiniretu, but still it shall be a bygone. Koma chonsecho chisapita. When Jesus Christ comes, Pamene Yesu akazabwera, he shall come as a singing in Zion. Ndiye akuti azabwera ndi mfuwu ndi kuyimba mu Ziyoni. We shall rejoice with him. Tizalemekeza Mulungu wathu. But what is needed Koma chofunika nchakuti is for you and me inu ndi ine to endure into the problems tikuyenera kuti tipirire that we are mmavuto passing today. amene tikudusamo lero. Because Chifukwa Jesus Christ said chifukwa Yesu in anati Matthew chapter 24 Mateyu 24 that all the problems that we're getting today, mavuto onse amene tikumana nawo they are the beginning of problems. ndi chiyambi cha masautso. And I'm afraid Koma ndili ndi mantha most of okondera us today, kuti ambiri mwa we are ife not standing strong. sife oyima. The problems that are regarded to be small. Mavuto amene Baibulo akuti ndi ochepa koma ndife anthu osalimba. You read on Matthew chapter 24, Mukawerenga Mateyu 24, on verse 6, verse 6, the Bible says, Baibulo likuti, "And ye shall hear of wars and rumors of war. Mudzamva inu mbiri za nkhondo. See ye that not be troubled, Mtima wanu usavutike mukamva zimenezi. For all these things must come to pass, Zinthu zimene zikuyenera kuchitika, but the end is not yet." koma chimaliziro sichinafike. It's not new for you and me Akuti si za inu ndi ine. To hear about war. Kodi ndi chachilendo inu ndi ine We have kumva za seen nkhondo? countries that are fighting all over, Mayiko akumenyana pakali pano, fighting for the minerals of God. Kumenyana chifukwa cha zida kapena kumenyana chifukwa cha Greatness is zobisika za mnthaka, seeing that this country has something, kuona kuti dziko lili ndi zinthu zina ndi zina, and they come and cause a fight. Ndiye amabwera kuyambisa ndewu. When you see all these things, Mukaona izi, just know that mudziwe kuti it's the beginning of problems, but the end is not ndi yet. chiyambi cha masautso, koma chitsiriziro sichinafika. Somebody said, Wina anati, when you take a black ant, mukatenga kuti nyerere black ant, yakuda, yakuda, and the red ant, ndi nyerere yofiira, and put them in a bottle, mukaziyika mu botolo, you can put them and live for ages. Mutha kusiya mmene momo kwa zaka They will zambiri. Never fight. Samenyana. But once somebody takes that bottle and shake it, Koma wina akatenga bololo ija ndi kulishukucha, every ant will feel like, No, you are the one who was causing ndiye problem. akuti nyerere ina ina, iwe ndiwoyambisa mavuto. You are the one who was causing the Iwe problem." ndamene kuyambisa They've mavuto. been fighting, fighting, Ndiye akuti fighting. amenyana. There are fightings in the country today. Muli ndewu mkachi There are mu dziko fightings in lero. the church of God. Muli ndewu mkachisi wa They are Yehova. fighting in the church, in the workplaces, Muli ndewu mmalo ogwirira even ntchito. in the businesses. Muli ma People are muli ndewu fighting. Muzintchito. But they don't ask Koma safunsa, who has caused the fight. Wayambisa kumenyana kundani? We don't ask. Sitifunsa. Whenever we are fighting in the church of God, Tikamamenyana mukachisi wa Yehova, we need to understand there's God in heaven. Tikuyena tidziwe kuti kuli Mulungu But we kumwamba. Must know there's a devil who has come to shake us. Koma mudziwe kuti kuli Satana amene wabwera. And before we start fighting, Tisanayambe kumenyana, we need to deal with the one who shake us. Ndiye tikuyenera kulimbana ndi amene watipangisa tigwedezeka. Because there's God in heaven Chifukwa kuli Mulungu kumwamba who is coming amene akubwera to redeem his people. kuzawombola anthu ake. When he find us shaking, shaking, fighting, Ndiye fighting, akatipeza ife tili wotekeseka, we will not go with him. Sitipita naye. Let me just finish like this. Timalize motere. Verse 15. Verse 15. They're talking about "When ye therefore shall see the abomination of the desolate, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Whoso readeth, let him understand." Mukadzaona chonyansa chakupululutsa chitayima pamalo opatulika, pitirizani. That was spoken by Daniel. Chimene chinayankhulidwa ndi mneneri Danieli. Just understand. Mumvesese ichi. Whosoever read must read, Aliyense amene wowerenga awerenge, so that you must be understood. Kuti amvesese. The question that I must say, Funso limene ndikufuna kunena ndilo kuti, kingdoms like those of Nebuchadnezzar, maufumu ngati amene wa Nebukadineza, they had wisdom anali nayo nzeru, or they had an audacity of going to the Chaldeans, anali nayo mphamvu yopita kwa openduza, seeking for the wisdom, kufuna nzeru, but not going to God. Koma osapita kwa Mulungu. Now you can see today also, Mungathe kuona ngakhale lero, there are problems that are rising in countries. Muli mavuto m'mayiko. But Koma whenever there's a problem, pakakhala vuto, people go to G7, G8 summits amapita ku akuluakulu kumene kakuti G7, so that they can resolve the problem. Kuti amalizisa kuti mavuto. The question is, Funso nkumati, do they seek the advice of God? Kodi amamfunsa Mulungu? Do they ask God to intervene first? Kodi amamfunsa Mulungu kuti alowererepo? If that is the case, Ngati zili chotero, how come the solution comes that we must open the bars and close the church? Zingatheke bwanji kuti malo omweramo mtonjani asekulidwe komano matchalichi asekedwe? If the solution came from God. Ngati nzeruyo ndiyochokera kwa Mulungu. Because the Bible says, Chifukwa Baibulo likuti, if my people, Ngati anthu anga who are called by my name, amene atchedwa ndi dzina langa if they humble themselves akazichepesa and pray ndikupemphera and seek for my face, ndikufuna Then I shall hear from ndipo heaven. ine okhala then kumwamba I shall forgive them ndidzamva ndipo and I ndidzawakhululukira will heal their land. ndipo ndidzachiriza dziko lawo. How big is Corona? Zatheka bwanji? That's a question. Whenever you see an abomination is sitting in front of you, Mukaona chonyansa chakupululusa chitayima pamalo oyera. Thank you so much. Let me come to Daniel chapter 4. Daniel chapter 4. Not Daniel chapter 4, but Daniel chapter 3. Daniel chapter 3. Verses 13. Verse 13. 13 and 14. Mama, you can read. Verse 13. Then Nebuchadnezzar, in his rage and fury, commanded to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. Then they brought these men before the king. Nebuchadnezzar spake and said unto them, "Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego? Do not ye serve my gods, nor worship the golden image which I have set up?" Can I continue? Yeah. Verse 15. Verse 15. Now, if ye be ready, that at what time you hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, and dulcimer, and all kinds of music, you fall down and worship the image which I made. Well, but if you worship not, you shall be Thank you cast. So much. Thank you so much. I'll read from Patriarchs and Prophets. That's page number 508. They say, from the history of their fathers, they had learned that disobedience to God results in dishonor, disaster, death, and that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kuchokera kwa makolo awo anakhala akuphunzitsidwa kuti chiyambi cha nzeru kapena chiyambi cha nzeru ndi kumuopa Mulungu. And their faith strengthened as they declared that God would be glorified by delivering them. And with triumph assurance born of implicit trust in God, they added, Ndipo chikhulupiriro chawo chinakulabe pamene anazindikira kuti Mulungu wawo adzawapulumutsa ingakhale mu ng'anjo ndipo adzatuluka mmenemo ali opambana. Thank you so much. We can see we are talking about the four gentlemen: Tikuona apa tukamba za anyamata atatu kapena anayi. Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. Daniel, Shadrach, Meshach komanso Abednego. By the moment when Daniel interpreted about the dream, Atamasulira Danieli za loto lija, the king humbled himself to Daniel mfumu inazichepesa yokha kwa and Danieli. said, "Oh yes, Daniel, your God is really a Ndiye good God. ananena kuti ndizoona Danieli, Mulungu wako ndi wamphamvu. Your God is a great God." Mulungu wako ndi wamphamvu. And by that moment, Mu nthawi imeneyi, Nebuchadnezzar gave a post to Daniel ndiye akuti anampasanso anamukweza Danieli that he must be on top of all the Chaldeans. Ndiye akuti anakhala olamulira wonse akuluakulu. In my understanding, Mu kumvesesa kwanga, I thought like Nebuchadnezzar is being converted. Ndimaganiza ngati Nebukadineza wasindika That he has recognized who the true God kuti is. wazindikira kuti Mulungu woona ndani. But Koma when you come to chapter 3, chapter 3, you see that he's making the very same mistake that he saw in a dream. Ndiye tikuona kuti akupanga mistake imene anayiona He's muloto. Making a golden image, which is a physical one now. Ndiye akupanga akuti golide uja koma kumpanga muchifana chomwe chija koma kuchoka pa phazi mpaka pa mutu golide. Now he's putting it at the valley of Dura. Ndiye akuchiyika muchigwa cha Dura. Now he's ordering everyone. Ndiye akulamulira aliyense. Whenever you hear about the trumpets, Mukamva akuti malipenga, the Harvard kuti wina went to the king anapita kwa and mfumu said, ndikunena kuti, "There are these gentlemen that you get the position of the Chaldeans, awawa amene nkomwenkomwe ndi obwera mwapasanso ulamuliro, but they don't want to honor you, God. Safuna kulemekeza They say they don't milungu yanu. want to worship your God and me. Sakufuna kulemekeza milungu yanu. Now what are you going to do with them?" Ndiye mfumu muchita chani ndi obwera? Now the message went to them. Ndiye uthenga unabwera. And they went there, Daniel, Shadrach, Meshach, and Ndiye Abednego. anafika Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Remember, Kumbukirani, Daniel by this time mu nthawi imene is Daniel being given a position. Wapasidwa udindo wa pamwamba. His test is over. His test is over. Ndiye akuti kuyesedwa kwake kwatha. It's left now to these three gentlemen. Ndiye kwatsalira anthu ati. Now they're asking Ndiye akunena kuti Shadrach, Meshach, and Abednego, a Shadrach, a Meshach, don't you want to honor my words? Kodi simukufuna kulemekeza mawu anga? Why don't you want to go and worship Chifukwa my words? chani simufuna kulemekeza? Now the Bible, when you go to 13, Ndiye Bible verse 13 likuti, in verse 14 they say, 14, Nebuchadnezzar spake and said unto them, Ndiye anati Nebukadnezar, Is it true, O Shadrach, Meshach, and kodi ndi Abednego? zoona ndikuvazi? Do not ye serve my gods, Kodi simutumikira milungu yanga, nor worship the golden image which I kapena have set kuitumikira apart? kapena kulambira fano limene ndalikhazikitsa? Now they are responding. Ndiye akuti, Now if ye be ready, mukakhala okonzeka ndiuzeni. What time ye hear the sound of the cornet, Mwayi waperekedwanso kwa inu, mukamva flute, harp, sackbut, mukamva malipenga, malingaka ndi zina zotero, and all these things that is given to them, zonse zimene zapatsidwazi, you must go and worship. Pitani ndipo mulambire. Now they are responding. Ndiye akuti, If ye worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of the burning furnace. Mukakanika kuchita zoterezi, nthawi yomweyo muzaponyedwa And mng'anjo ya who moto. is that God that shall deliver you out of my hand? Akunena kuti ndi ndani Mulungu amene azakuchotsani m'manja mwanga? 16. Verse 16. Shadrach, Meshach, and Abednego Shadrach, Meshach, Abednego akuti, answered and said to the king, adayankha nati kwa mfumu, O Nebuchadnezzar, afumu, we are not careful to answer thee in this sitiyenera matter. tikuyankheni mu nkhani izi. There are so many situations that we are passing through today. Mu zambiri zimene tikudusamo, okondedwa. At our workplaces, malo ogwira ntchito, in our business places, malo opangira business, not all the problems are sorted by answering. Si mavuto onse amafunika timuyankhe. Because Shadrach and Meshach and Abednego, Shadrach, Meshach and Abednego saying, akuti, we don't care of what to respond to you. sitikuyenera kukuyankhani pa nkhani izi, There's no mfumu. way we can respond to you. Palibe chimene We tingakuyankheni. understand God in heaven. Tikumvetsetsa kuti kuli Mulungu kumwamba ife. We understand that God in heaven Tikudziwa kuti Mulungu wakumwamba shall deliver us into the burning fire. azatipulumutsa mu ng'anjo ya moto. And they are continuing. Ndiyakupitiriza kunena, If it be so, ngati sizikhala choncho, that God delivers us from your hands. Kuti Mulungu watipulumutsa, But ngati Mulungu sanatipulumutse, we koma shall not worship your image. Ifeyo katipyerera kuli bwino tipyerere. We will not worship. Sitipembeza Mulungu wathu amene mwamukhazika. Most of the people today, we have worshipped the idols because of our position. Ambiri tapembeza mafano chifukwa cha mabwana athu. As I'm speaking today, mmene tikuyankhulira most pano, of the Malawians, ambiri a Malawi they put chikofia here saying, "No, I'm Islam, ndine Islam." Ambiri amavala kaucheni kachipewa pamwambapa, anasindaso mayina ati Ibrahimu Imurani, Pleasing the bosses, yet they're still kufuna Adventists. Kukondwereza mabwana. We have forsaken Koma our ndi God. Adventist anthu amene Whenever tayiwala there's a Mulungu, problem, we have forsaken our God. Tayiwala Mulungu wathu. Now the Bible says, Mulungu akuti, we don't care of what to respond to you. Anyamatawa kuti sitikuyenera Because kukuyankhani, what I'm going to respond to you chifukwa chimene ndikuyankheni shall be contrary to your truth. Chizakhala chosiyana ndi And you will not take it serious. komanso So simuzitengera. there is no way I must respond to you. Palibe zoti zikhala. What I'm telling you here now, Koma chimene ndikuwuzani there is kuti God in heaven kuli Mulungu that kumwamba shall deliver me. amene adzatipulumutsa. But if it happen Koma ngati zichita that he don't deliver kuti us, satipulumutsa, I will not serve your image. Ifeyo sitidzalemekeza kapena kutumikira milungu yako. Even Jesus Christ said, Mulunguso Yesu anati, most of you, you follow me because you eat and drink. Anati ambiri mwa inu mumandilondola chifukwa chokonda kudya. So Shadrach, Meshach, and Abednego Shadrach, Meshach, Abednego says we have hope that God is going to deliver us. Ife tili ndi chikhulupiriro mwa Mulungu wathu. But if it pleases God that he must deliver us, Ngati chimukondweretsa Mulungu still more we prefer kuti to ife die tilowe than pure in mng'anjo our ya hearts. moto, tikuyenera tife ngati Mulungu atero. It must please also you to die pure in your heart. Likhale khumbiro lanu kuti ngati kuli kufa muyenera kufa koma muli ndi Mulungu. It must also please us to lose our jobs but being holy in the eyes of God. Nthawi zina bwana kamati mwachosedwa ntchito chifukwa chofuna kulemekeza Mulungu, muzipita mukuyimba nyimbo Because mukondwe. what we are talking about is singing with Jesus Christ will never happen if we don't please God. Mveserani okondedwa, kuyimba kumene kuyimbaku ngati sitilemekeza Mulungu okhala kumwamba, sitikayimba kumwamba. We shall just do things in vain. Tiyimba pompano, tiyimbe mokonda pompano. Because Habakkuk says, Chifukwa Habakuku akuti, it is not coming from our God in heaven. Sizikuchokera kwa Mulungu ochokera kumwamba. That people must just wait for fire. Kuti anthu agwire ntchito, kungogwirira ntchito moto. So what have we done on earth? Kodi tachita chani pa dziko lapansi? Struggling, struggling, fighting with the people that we need to worship. We need to start worshiping. Kulimbana ndi anthu kuti tipembeze. We need to start worshiping, and the authority says, "No, no, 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 it's not time to worship." Because Ndiye akuti aulamuliro akuti, "Iyayi, pano pabisalani kaye, bakhalani, tikuwuzani." But after all, we are sinning inside our heart. Mwanjira ina tikumuthawa, koma uchimo kubwatama mu nyumba zathu. In the end, Pamapeto pake, our efforts shall be in vain. Ndiye akuti kulimbika kwathu konse kuzakhala kwachabe. So today, Lero, okondedwa, the message uthenga ngwakuti was about giving you unaliwonera kuti kutipasa ife the reinterpretation akuti chimasuliro chenicheni of our life. Cha moyo wathu. That if you are suffering today, Ngati tikuvutika lero, you are not the first. Si inu woyamba There were kuvutika. people who lived in other leadership and they suffered. They suffered. Akuti anakhalapo atsogoleri ena, anavutikanso chimodzimodzi. But still, Komabe, there is hope in heaven. Kuli chiyembekezo That kumwamba is coming, saying, chimene chikunena kuti, as you king saw the stone that was cut without hands, mmene munaona inu mfumu mwala wosemedwa wopanda manja, so it be. Jesus Christ shall come. Kuzakhalanso chimodzimodzi pamene Yesu akubwera. For the stone that you saw, Chifukwa mwala umene munaonawo, that was cut without hands, umene unadulidwa kupanda manja, stands for the kingdom of Jesus Christ. Ukuyimirira ufumu wa Mulungu wa Yesu Khristu. That shall never leave anyone. Chifukwa umene usuzasiya wina aliyense. So when I read about that verse, Ndikamawerenga za vesi that imene saying imene likuti that the kingdom shall not be left for anyone. Aufumu umene usuzakhala Then I go back to Malawi. Ndiye ndikapita ku Malawi, When people are suffering anthu akamavutika and saying, ndikunena kuti, "Background patelera," akuti on the ground it is slippery on the ground. Everything is not good. Chilichonse sichili bwino. Now I come to say, Ndiye ndimanena kuti, the manifestos, izi zimene amatiuzazi anthu akafuna kuvoterera, they back it saying, "Don't say," ndiye akuti ananena kuti tonsefe, which means zimene zikuthandiza kuti the alliance shall be for everyone. Ndiye akuti mugwirizano ngwa aliyense. But let me tell you, Ndiye ndikufuna kufotokozerani, don't ever get cheated musanamizidwe with whatever comes on earth. Chimene chikubwera pa dziko lapansi. I'm not trying to go political, but I'm giving you something. Sindikufuna kupita kundale, That kuti whenever somebody stands and gives you the manifesto, akabwera anthu ndi mapepala awo ataliatali, it's all for them to deliver to go to another place in the name of you pushing them. Ndiye akuti iwowo amabweretsa nkhani zomveka bwino ndi cholinga chokuti inuyo mwapushe afike pa kampando kabwino. But if there's a government for all, Koma ngati kuli boma la onse, it's a government that is coming with Jesus Christ. Ngati kuli boma la onse, ndimene likubwera ndi Yesu Khristu. You can suffer today. Mutha kuvutika lero I can inu. suffer today. Ndingathe kuvutika lero. We can leave our countries and come here. Tingathe kuchoka kubwera, Suffering. kuvutika. But Koma if we do good, tikachita bwino, we have secured our place. Tapeza malo ku mzinda wakumwamba. Ndimalize ndikunena kuti, Ndimalize motere, let me finish like this. Onena ma comedy wina waku Zambia A comedian from Zambia, analankhula kunena kuti, he said that, "Ndinafa ine, "I did die ndinapita kumwamba." and I went to heaven." Ndiye akumfunsa kuti, "Unafa unapita kumwamba?" Then the question come, "Did you die and go to heaven?" Ndiye chimene iweyo wapindulapo ndi chani? "What did you benefit after going to heaven?" Akunena kuti, "Ndasiyako ndalama kumanga mansion kumene." And he said, "I have left my money in heaven and they are making beautiful mansions." "Moti inu mukakhala inuyo ma tenant anga." You be my tenants in heaven." "Nacheza ndaki na Yobu." I was chatting with Job, Amariya, Mary. "Inunso wafunika kuti muzindipasiratu ndalama kuti malo asaka." "Even you give me the money now so that you may secure your place But the in fact heaven." is, The issue is, the real secure that we can have, akuti pali malo amene tingathe kuwapeza, it's just repent. Tingathe kuwapeza ngati titalapa. Let's just repent, because the Bible says Jesus Christ went to heaven to Kuli prepare malo amene Yesu adapita kukatikonzera. that you and Tofunika me, we shall rest. tiye tingolapa, ifeyo tikakhala mafumu kumwamba. May we make peace with our God. Tiyeni tipange mtendere ndi Mulungu. Because Chifukwa there is God in heaven. kuli Mulungu kumwamba. May God bless you. Mulungu adalitse mawu ake. Amen. Amen. It's on. Check. It's on.